Posibilidade sentru produsaun masin iha RAEOA sei lansa iha tinan 2025 nia rohan. Ministru Komérsiu no Indústria Nino Pereira informa, sentru produsaun masin iha suku Taiboko, sub-rejiaun Pantai Makassar, RAEOA, iha hela prosesu konstrusaun, no bainhira komunidade esforsu, sentru produsaun masin ne'e sei lansa iha tinan ne'e nia rohan, hamutuk ho masin ne'e nia embalajen. Nino Pereira hatutan, sentru produsaun masin iha RAEOA ne'e, komunidade mak oferese rai ektare 10, maibé etapa dahuluk governu utiliza de'it ektare 1 ba faze teste nian. Hahú ona ninia konstrusaun. Estudu dezeñu ita finaliza tiha ona, ne'ebé rai mós ita iha tiha ona, ita sei hahú ho rai hektares 1. Ita hetan rai husi Oekusi ne'e, komunidade sira oferese hamutuk hektares 10. Ne'ebé ita sei hahú ho hektares 1 para ne'e sai hanesan ezemplu ida. Ita sei halo produsaun masin ne'e, hahú husi prepara ninia meza kristál, i depois prosesu para sai masin ke sai hanesan produtu finais tiha ona ne'e. I depois ho tan ninia pakotamentu ne'e, embalajen ne'e para ida-ne'e mós ita halo pakote ida para nune'e dehan katak ita produtu ke finál mak ne'e ke mai husi esforsu komunidade sira-nian iha RAEOA ne'e rasik. Ita espera katak tinan ida-ne'e ita bele finaliza ona i produtu masin ne'e rasik ita bele halo lansamentu iha fim do ano 2025. Aleinde ne'e, Ministru Komérsiu no Indústria mós informa, komunidade ne'ebé halo produsaun masin iha munisípiu Likisá, Manatuto no Atabae, governu liuhusi Ministériu Komérsiu no Indústria kontinua akompaña no fó apoiu, nune'e produsaun masin ne'e bele iha retornu ekonómiku ba empreza. Manatuto ninian, ami foin lalais bá vizita iha ne'ebá, ami husu ona ba kompañia Balaksal ne'e para atu oinsá sira bele reorganiza fila fali, para bele aproveita ona, oinsá sira bele hetan asesu ba finanseiru, nune'e sira bele reativa fila fali kompañia ne'e, halo akompañamentu, fó hanoin nafatin para sira bele haree ona katak poténsia lokál ne'ebé mak ita iha ne'e, tenke aproveita ho di'ak para bele ida-ne'e bele iha retornu ekonómiku ba ita-nia emprezáriu sira-ne'e. Masin ne'ebé komunidade prodús iha munisípiu Likisá, antes ne'e kada kolleita tonelada 150, nune'e potensialidade produsaun masin iha no garante nia sustentabilidade, maibé komunidade ne'ebé halo produsaun masin presiza pasiénsia hodi kontinua prodús, tanba kompañia sei sosa masin ne'ebé prodús husi komunidade sira. Ekipa kobertura, GMN.